Nyob zoo na ib tsoom phooj tsoom ywg na, hnub no kuv tau tuaj ntsib tus yawm txiv Hmoob Yaj os, nws npaj tsis tau kev no na. Tuaj ntsib nws nyob rau ntawm Khab Khais no na. Kuv kuj tau los nrog nws tham me ntsis, nrog nws sib tham me ntsis me ntsis tab sis kuv tsis tau paub nws chaw nyob na. Yav tag los tsuas yog pom nyob rau hauv TV thiab pom lawv tso tso rau hauv Fev xwb. Tiam sis hnub no pho dis kuv tuaj kho tsheb ntawm lub hab kho tsheb no, kho tsheb lub hab kho tsheb no ces pho dis nws ho los tod los nws ho los khaws ib lub plab yas khi nws lub tsheb no nws txog qhov no, ces nws thiaj los nres qhov no, kuv thiaj los nrog nws tham qhov no na. Txom nyem kawg nkaus, lub neej zoo li no leej twg los tsis xav tau na, tsoom phooj tsoom ywg na. Thaij rau peb sawv daws kwv tij neej tsa nyob rau qab ntuj no ho tau saib tej zaum lawv twb thaij thaij ob peb zaug lawm tiam sis mas zaum no kuv tuaj pom nws ces yog kuv thaij na zaum no na. Kuv yeej thov nws lawm tso tau kev tso cai no kuv thiaj thaij na ib tsoom phooj tsoom ywg na. Ces nws kom kuv yuav lub thev rau nws no tej zaum tsis tau pom nws tsev nyob thiab tab sis ib ob hnub no kuv yuav laib thev kuv mam tuaj mus nrhiav nws na, mam tuaj mus nrhiav nws rau pem sab tom nws lub tsev thiab nws nyob rau qhov twg na. Saib nws lub tsheb na. Yawm txiv, koj lub tsheb leej twg ua rau koj na? Tom Hoob Kav ua los? Puas yog? Muaj lub las phoo yom? Ces kuv mam mus nrhiav saib nim no puas muaj cov tso laib daim kab xev hauv os, es nws noj roj na. Yog muaj ces kuv mam yuav ib lub tuaj rau koj na, es kuv mam tuaj nrhiav koj. Ces koj yog Hmoob Yaj cuaj txig yom? Koj lub npe hu li cas no? Vam Xeeb yom? Yog, zoo siab na yawm txiv, hnub no tau ntsib koj es no, koj maj mam, maj mam tsam koj mus poob qhov twg na. Tsam poob qhov twg ces yus sawv tsis laib los na. Kuv kho tsheb no ib ntsis kuv pais no kuv mam li pais nrhiav puag tom tab laj tom seb nim no puas muaj cov thev koj hais ntawd na. Yog tsis muaj ces kuv mam yuav ib lub las phoo tso MP3 koj puas paub mloog? Paub los? Lub las phoo tso cov mem koj puas paub? Paub kawg los? Yog tsis muaj ces kuv mam yuav lub las phoo na. Tuaj rau koj, kuv mam yuav dej mem thiab rub nkauj thiab rub kwv txhiaj rau hauv, rub qeej rau hauv tuaj rau koj mloog na. Rub qeej thiab rub toj thiab rub ncas thiab rub noog kuv kuaj hauv thiab. Ua li ntawd yog. Ces koj nyiam mloog nkauj thiab os? Nyiam thiab yog? Nyiam thiab ces kuv mam li rub, mam li tso rau koj mloog na. Saib yawm txiv lub tsheb. Nws hais yoo mas kho siab tshaj plaws. Yog kawg. Koj tuaj khaws plab yas no ces koj rov qab mus tsev xwb os? Es puag tim nce toj ne koj pais puas laib na? Laib kawg los? Maj mam pais na. Mas thiaj li tsam tsheb los nrhiav yus na. Koj mam pais lawm ntawd na. Pais lawm. Maj mam kawg nkaus li na. Maj mam mus li no xwb kuj yog ib qho nyuaj kawg nkaus lawm ib tsoom phooj tsoom ywg. Peb yug los ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no xaiv yug tsis tau na, tiam sis xaiv ua zoo tau na ib tsoom phooj tsoom ywg na. Kuj yog hais tias txom nyem kawg nkaus, kuj kuj tsis muaj me tub me nyuam li thiab ces yav thaum hluas nws kuj hais tias nws tseem mus taus kev no na, tiam sis nws muaj mob muaj nkeeg ces ua rau nws thiaj pais tsis tau kev li no lawm. Tiam sis hnub no kuv tuaj ntsib nws, kuv tsis muaj nyiaj thiab kuv muab me ntsis nyiaj me me rau nws ua dej siab dej ntsws thiab rau nws tau coj pais yuav noj yuav haus xwb na, ib tsoom phooj tsoom ywg na. Txaus hlub kawg kiag li na. Nws rov qab mus tsev na, tuaj khaws plab yas khi nws lub tsheb ces nws rov qab mus no rau pog tim lub roob ntsuab pog sab tim no na, nws hais tias nws lub tsev nyob pog tim no na. Mus qhov no tid mas ntshe yuav thaj tsam yuav li yog ze xuab moos mas thiaj mus txog na, qhov no rau pog tid os. Yog caij tsheb cav mas mus zoj xwb, li 5 nas this tej vov twb tsis txog thiab, tiam sis yog nws pais nws lub no xwb ces no kuj yog maj mam kawg nkaus lawm, pais tsis yooj yim. Maj mam kiv li no mus xwb, txom nyem kawg kiag nkaus na ib tsoom phooj tsoom ywg na. Coj nej los ntsib li no xwb, los saib nws li no xwb, yog hnub twg kuv yuav laib thev thiab nws kom yuav lub thev no, kuv yuav lub thev tuaj rau nws mam rov qab tuaj thaij nws rau nej sawv daws tau saib na, tsoom phooj tsoom ywg na.